Maemo wa masepala le Northern Cape a ntse a hlobaetsa ho latela tlaleho ya mohlahlobi e moholo wa dibuka tsa ditjhelete. Masepala wa Thembelihle ke e mong ya nang le mathata a phano ya ditshebeletso, tshenyo ya ditjhelete ha mmoho le boitshunyakako ba dipolotiki. Last year is election. When we go into elections and there were parties contested, and our expectation was that things are going to change. But it seems that things are worse now. The toilets, we must throw water in the toilets ourselves. And sometimes when it's rain and it's dry, the drains are very stinking. The streets are in a bad shape. Masepala eno o tsamaiswa ke mekga e mehlano ya dipolotiki e dumelang hore dikgotlang tsa yona di ama phano ya ditshebeletso. We are currently busy now to embark on a journey of applying consequence management, because in this municipality, one would notice, especially in the previous financial year and the one before the current one, that people has been a lot of irregularities have been indicated in previous reports, but nothing has been done. Tlaleho ya mohlahlobi e moholo wa dibuka tsa ditjhelete e bontshitse bo masepala ba bangata ka hara naha ba sena tsamaiso e hlwekileng ya ditjhelete.